Сонг да дагъы да агьамиятлы затлардандыр шу Рамазан айны ичинде дуа деп айтагъан зат. Дуа, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюне гётерилинген къолланы бошуна йибермес деп Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Огъар гёре шу хас окъда ораза тутгъан адамны, хас окъда оразаны ачагъан заман, хас окъда танг вакъти шагьардандан тургъан заман, намазлар этип битген заман, намазланы арасында этилинеген дуалар Аллагьу Таалагъа етишеген дуалардыр. О саялы шу дуа деп айтагъан затгъа бек агьамият берме тарыкъ. Хас окъда муна гьалиги шу аврувлар, шу къыйынлыкълар бусурман халкъны, савлай дюньяны халкъыны уьстюне гелип турагъан заман. Дуа, къардашлар, бусурман адамны савутудур. Биревю де бир заманда да шо дуа деп айтагъан савутун шо адамны алып чыгъарып, къолундан алып болмас. Оьзюню юреги булан буса да, къайда буса да, не гьалда буса да, адам дуа этип туруп Аллагьу Таалагъа бола. Дуа деп айтагъан недир? Аллагьу Таалагъа тилемек, ялбармакъ, оьзюню къыйынын, тынчын айтмакъ, дюньясына, ахыратына пайдалы затны тилемекдир. Оьзюне тилесе де, оьзюню бусурман къардашларына тилесе де, бары халкъгъа тилесе де, иншааллагь, Аллагьу Таала шо дуагъа жавап бермейли къоймас. Не де шо сагьатына жавап берир, не де заман гетмек булан дюньясына жавап берир, не де шо оьзю айтагъан затны берип жавап берир, не де шондан яхшы башгъа затны берип жавап берир, не де ахыратда оьзюню рагьмусун берип, шо ахыратда оьзюню шо адамны рази этип, шо заман шогъар жавап берир. Амма жавапсыз Аллагьу Таала дуаны къоймайдыр. Сонг да дагъы да агьамиятлы затлардандыр Рамазан айны ичинде болма тарыкълы садагъа деп айтагъан зат. Хас окъда шу гюнлер, хас окъда, къардашлар, шу аврувлар, балагьлар бизден тайсын деп айтып, шу садагъа бек гючлю затдыр. Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: яшыртгъын этилинген садагъа къыйынлыкълардан къутгъарадыр деп айтып. Сонг да Аллагьу Таала балагьланы гётередир, аврувланы тайдырадыр, оьзюню аврувларын тайдырадыр, оьлюлерине пайдасы тиедир садагъа этмек булан. Шо садагъа Рамазан айда хас окъда гючлене, шону савабы. Неге тюгюл эсе, Рамазан айны ичинде этилинген сюннет ишлеге Аллагьу Таала борчун этгенде йимик савабын бере. Борч ишлеге буса Аллагьу Таала 10 керенге ондан 700-ге ерли артдырадыр, оьзю сюйген адамгъа дагъы да ону артдырадыр.